Añára ARSA armir báin alhamdulillah Mondur uttore Narancong hoódde zaga yiánot mazé alhamdulillah Bormar zalem militari hodún zominottún háçiyóre murar uore uçé dé. Alhamdulillah, añára ARSA armir báin de tarár beca beci luksani goijjí. Mor Ruáingga báiyain, onorá añárálla dua goró de. Alhamdulillah, añárar sáñti báin beggín aram asé de. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ahle hókor sordar boniyaré mobus óiye, toi batelor sóuwa gurup ekkaththá óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabalat maccíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór, ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde de tomma no dekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gilgói. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoijjé de noó, bolke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allah taala ze honó kiyóre hókor cokólor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endila Borma sorkare zettót Ruáingga koumoré lamba muddot foijjonto zulum ar azabor mazé mubtala gorí raikké, Ruáingga koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, aháwazarir abas ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allah taalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Ruáingga koumoré zulumottú hálas goríbálla Allah taala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allah taala híbare kobul goijjé. Ar Allah taalar kanun asé dé, Allah taala zaré kobul goré, duiya emmikká óileyo ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Cómuil alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allah taala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gilgói. Koume hoódde, "أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum? Añárar uore híbattú keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek. Ar híba gorib manúic, mal doulot híbattú nái. Ítarare tarar nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokora 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "إن الله اصطفاه عليكم." Allah taalaye tuáñrar mukabalar mazé íbare enteháb goijjé.